Hola, buenos días a todos. Hoy estamos aquí de nuevo con otro unboxing. Esta vez un micrófono que quería desde hace tiempo. Este clásico Shure Beta 52A, que todos lo conocemos pues para bombo. Tenía duda entre este micrófono y el AKG, pero de momento he cogido este. Igual más adelante me cojo el AKG y los comparamos un poco por sonido y demás. Nada, damos comienzo y como siempre, gracias por estar viendo este vídeo. Soltamos. Como estoy aquí nos salen varios idiomas, el micrófono de bombo, además. Tenemos aquí el estuche. La referencia por aquí. Y ya está. Y aquí tenemos el micrófono ya abierto, la caja. Nos trae la clásica pegatina de Shure, o como nos guste pronunciarlo, protegido con buenas burbujas. Aquí tenemos el micrófono que ya iremos dando un poco la impresión, un adaptador, sujeta cables, que me da gracia porque no nos trae ningún cable. Esto siempre me da mucha gracia, la verdad, no voy a disimularlo. La bolsa y luego toda la documentación clásica que podemos encontrar a un micrófono grande, un manual grande. En varios idiomas, como siempre, cómo colocar el micrófono y cosas similares, características. Vale. Antes que comenzar, tenemos aquí la funda, que a primer tacto lo que me ha sorprendido es que yo creí que iba a ser como más blandito, más agradable el contacto, pero no sé, es como muy seco, no sé explicarlo la verdad. Pero está bien la funda para llevar protegido, anilla, se pone aquí la publicidad subliminal. La primera vez que tengo este micrófono así en las manos y tiene peso, o sea, tiene bastante, pesa lo suyo, la verdad. Luego si eso os pondré más características por las partes de por aquí o los laterales del vídeo cuando lo edite. Os lo acerco, podéis comparar el tamaño, un buen pepino, como diríamos aquí. Y vamos a abrirlo para ver cómo es también por dentro. Aquí lo tenemos. Y nada, esto es prácticamente lo que vamos a hacer hoy. Ya cuando tenga alguna prueba de sonido o alguna cosa ya os subiré un enlace y demás. Pero de momento, digamos que este es el unboxing y la primera impresión de este micrófono. Si me preguntáis para qué puede valer, yo normalmente soy partidario de experimentar con los micrófonos. Me gusta, este es un micrófono para bajos, principalmente para el bombo. Está diseñado para el bombo, es un micrófono que lo usamos todos los técnicos. Yo usaba otro micrófono diferente. Yo usaba personalmente este micrófono de la marca PAT, sencillo, económico, la verdad, no era caro. Este cuesta aproximadamente, ronda sobre los 170 euros, arriba abajo, y este bastante menos, la verdad. Lo tengo pintado a spray para diferenciarlo un poco y ya veis el tamaño absoluto. Podemos comparar uno con otro. Ya os pido disculpas si en el vídeo suena mucho ruido de fondo, pero bueno, podéis ver un par de diferencias y tal. Sobre todo el peso. Esto me recuerda mucho a los micrófonos tipo de Audix. Y bueno, si no tenéis un presupuesto bajo, os recomiendo este modelo y funciona bastante bien. Y como soy de experimentar, como os he dicho, yo lo he usado como para bombo, pero como para cajas flamencas, estas de flamenco también, he usado y logras un sonido diferente. Normalmente en las cajas mucha gente mete los 57, entonces, bueno, va para gustos, pero es bueno a veces experimentar con los micrófonos. Este lo estrenaremos dentro, nada, mañana mismo lo estrenaremos en un concierto y ya veremos qué tal se comporta. Yo espero que bien. Pues nada chicos, no os voy a entretener más. Este ha sido un
un vídeo unboxing con un poquito de características, una comparación con mi micrófono anterior y nada más, así que destacar. Un placer, si os ha gustado tal, y si cualquier consejo o corrección siempre será bien recibido. Hasta otra y cuidaros.